Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ хӕс сӕ бӕллиц. Не мбӕстӕгтӕй дыууӕ бинонтӕ ӕрцӕрдзысты сӕ ногарӕзт хӕдзӕртты. Арфӕйы ныхӕстӕ сын загъта президент Бибылты Анатоли дӕр. Хъайтартӕ нӕ мӕлынц. Абон Джиоты Алан Парпатыл сыххӕст уыдаид фӕндзай дыууӕ азы. Йӕ ном цӕрдзӕнис, цалынмӕ ирон ӕвзаг цӕра. Национ музейы байгом тематикон хайад Къостайы къуым. Керчы политехникон колледжы трагедийы фӕстиуӕгӕн цы адӕм фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ ссарыны тыххӕй абон нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатоли бацыд ӕмӕ дидинджытӕ сӕвӕрдта Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады агъуысты раз. Ахӕм трагикон цаутӕ Ирыстоны дӕр фӕстаг дыууӕ азы ӕрцыдис цалдӕр хатты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ адӕм арф сӕ зӕрдӕтӕм айстой Керчы ӕрцӕугӕ уӕззау хабар. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй знон ацы колледжы хӕрӕндоны спырх ис Хиаразгӕ рӕмудзӕн ӕрмӕг ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн фӕмард дыууын адӕймаджы, фӕндзайӕ фылдӕр та фесты цӕфтӕ. Ахӕм тымбыл фынгтӕ дунеон ӕмвӕзадыл сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, банысан кодта Бибылты Анатоли ӕхсӕнадӕмон эксперттӕ ӕмӕ политологтимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдонӕн се рцыды сӕйраг нысан у, цӕмӕй ауадзой тымбыл фынг сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтимӕ. Фембӕлды хайадисджытӕ цы темӕыл тӕрхон кодтой, уый уыд «Алания и формирование нового вектора экономического роста Север-Юг. Цивилизационные и культурные аспекты». Бибылты Анатолий куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм дунеон ӕмвӕзадыл тымбыл фынгтӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Круглый стол и ту работу, которую вы провели, она действительно нужна, необходима и имеет огромное значение для Южной Осетии, для Осетии в целом и для региона Кавказа в общем. Ну и для России, само собой, опять-таки, связывая, конечно же, те исторические периоды, которые нам приходится сейчас переживать, что ли, и проживать в этих периодах постсоветском пространстве. Мы, конечно, понимаем, какие проблемы сегодня есть на Российском Кавказе, Северном Кавказе. Тот круг вопросов, который связан и с Закавказьем. Поэтому именно экспертные оценки, экспертная работа, она очень важна. Нырыккон Аланийӕн Кавказы йӕ роль егъау кӕй у, уый бӕрӕг у, банысан кодта проект «Ближний Восток Северный Кавказ-ы къухдариуӕггӕнӕг Михаил Чернов. Роль государства Алания должна быть, Южная Осетия должна быть достаточно весомой и достаточно самостоятельной. Более того, эта роль уже, собственно, начала проявляться, начала реализовываться. Я имею в виду то, что было достигнуто в плане партнерства государства Алания с Сирийской Арабской Республикой. Мы говорили о том, что государство Алания обладает уникальной на Кавказе уникальным месторасположением, это средоточие транспортных путей, и уникальной ролью в том плане, что у Алании, у Северной и Южной Осетии, у Единой Осетии, у Единой Алании нет совершенно никаких противоречий с иранским миром, с турецким миром, с арабским миром, с курдами. И то, что это свидетельствует о большом потенциале для развития этих отношений и возможного развития гуманитарного, культурного и цивилизационного сотрудничества с этими регионами, в том числе и экономического. Минскаг эксперт Юрий Шевцов дӕр йӕ раныхасы банысан кодта ацы дискуссийы бӕрзонд ӕмвӕзад. Я хотел бы подчеркнуть абсолютную реалистичность понимания и экономической, и социокультурной ситуации и со стороны всех участников, особенно юго-осетинской стороны, как представитель, что называется, попечительского совета нашего проекта, я хотел бы сказать, что я всячески рассчитываю на то, что это сотрудничество продолжится, потому что экспертное взаимодействие является одним из наиболее важных и наиболее значимых. Президент Бибылты Анатолий кӕронбӕттӕны загъта йӕ хъуыды, цӕмӕй нӕ республикӕмӕ эксперттӕ ӕмӕ политологтӕ цӕуой арӕхдӕр ӕмӕ дунейы ӕхсӕнады зонгӕ кӕной, нӕ бӕстӕйы цы ӕвӕрццаг процесстӕ цӕуы, уыдонимӕ. Тедеты Роза Къусраты Тамерлан, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Се нхъӕлмӕ каст дзӕгъӕлы нӕ фӕцис ӕмӕ не мбӕстаг дыууӕ бинонтӕ ныр ӕрцӕрдзысты сӕ ногарӕзт хӕдзӕртты. Уыдонӕн раарфӕ кӕнынмӕ абон ӕрбацыд президент Бибылты Анатоли. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй нӕ республикӕйы нырма бирӕ цалцӕгкӕнинаг хӕдзӕрттӕ ис ӕмӕ паддзахады рдыгӕй ӕппӕт дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕнис, цӕмӕй уыдон дӕр кӕронмӕ арӕзт ӕрцӕуой. 10 азы фӕстӕ дыууӕ бинонтӕ Коцты Гри ӕмӕ Кобылты Сергейы уӕнгыл ногӕй бацардысты сӕ ногарӕзт хӕдзӕртты. Абон Цхинвалы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд ноджыдӕр дыууӕ капиталон арӕзт хӕдзары. Танделаты бинонтӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли ӕмӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан. Фӕсарӕнбон бирӕ вообще дӕр нӕ зонӕм, куыд зӕгъӕм, уый стыр бузныг. Сымах мын дзӕбӕх. Бирӕ азты стыр бынӕттӕ, хорз бынӕттӕ. Тазадӕ хорзӕхӕттӕ Хуыцау сӕ дзӕбӕх ӕххӕст кӕнӕд. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Ды нӕ фервӕзын кодтай. Сымах куы нӕ уыдаиккат, уӕд мах хӕдзар ничи сарӕзтаид. Фӕлӕ сӕрӕнбон бирӕ вӕд нӕ кӕрон бузныг вообще тыхджын хорз. Куыд хъуамӕ ма ссӕуа? 10 азы дӕргъы Танделаты бинонтӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕ пырх хӕдзар сын кӕй сараздзысты, уымӕ. Бинонтӕ бирӕ азты хъаст кодтой алы инстанцитӕм, фӕлӕ сӕ проблемӕ ныры онг скъуыддзаг не рцыд. Мах рагӕй ссыдыстӕм, рагӕй зыдтам. Цӕмӕй нын ӕй ӕрхастаиккой, нын ӕмӕ нӕ сарӕзтаиккой, фӕлӕ стӕй мӕнӕ нӕ президент Бибилов Анатолий Ильич куы балӕууыди, уӕд уже нӕ уыдон ӕрцыдис-иу, федта-иу ӕй, куы-иу бахатыдыстӕм, уӕдмӕ розгӕ дӕр нын тагъд скодтой дыууӕ мӕймӕ нырдӕгмӕ фӕци ма иун иулӕй. Тагъд нын ӕй сарӕзтой уыдон сӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕдмӕ. Главный та Бибылты Анатолий Ильичӕн. Ӕнӕкӕрон бузныг. Цалдӕр мӕйы размӕ хӕдзары хицау бахатыд Бибылты Анатолимӕ. Уый сын бынаты федта сӕ уавӕртӕ ӕмӕ сын ныфс бавӕрдта, кӕй сын баххуыс кӕндзӕн. Ӕмӕ разынд йӕ дзырды хицау, бинонтӕн сарӕзтой хӕдзар. Афтӕмӕй раздӕр арӕзтадон пырхӕнтӕ цы бынаты уыд, уым ацы бинонтӕн сарӕзтой ног хӕдзар ӕппӕт уавӕртимӕ, суанг ныккӕнды онг. 10 азы фӕстӕ Кобылты Сергейы уынгыл дӕр арӕзт ӕрцыд хӕсты ветерантӕ Пӕррӕстаты Тома ӕмӕ Чилӕхсаты Любайы хӕдзар. Хъыгагӕн, хӕдзары хицӕуттӕ нал фӕцардысты абоны онг ӕмӕ нал федтой, афтӕ тынг цы хӕдзармӕ бӕллыдысты, уый. Ныр президент Бибылты Анатоли хӕдзары дӕгъӕлтӕ кадджынӕй радта уыдоны кӕстӕртӕм. Пожалуйста, живите на радость всем вам. Ацы хӕдзары бинонтӕ дӕр 2 000 азы хӕстӕй фӕстӕмӕ бирӕ профилон министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕтӕм фӕцыдысты, фӕлӕ, хъыгагӕн, ӕрмӕстдӕр ныр ӕрцыд арӕзт сӕ хӕдзар, ам дӕр ӕппӕт уавӕртӕ ис цӕрынӕн. В течение 10 лет с момента вот, грузино-осетинской войны 2008 года, когда было попадание в наш дом, мы ждали строительства этого дома. Ну, сегодня свершилось. Это чудо, я так думаю. Родители мои ветераны и участники войны. Мама ждала тоже долгое время и не дождалась. Я хочу выразить огромную благодарность, прежде всего, конечно же, президенту нашей республики Бибилову Анатолию Ильичу. Спасибо большое от всей нашей семьи. Спасибо хочу сказать тем людям, которые принимали участие в строительстве этого дома, рабочим. Большое спасибо. И главному руководителю строительства Кузаеву Игорю. Ацы хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыдысты цыбыр рӕстӕгмӕ ӕмӕ гъӕдджынӕй. Президент бузныг загъта подрядон организацийы къухдариуӕггӕнӕгӕн йӕ цӕсгомджын куысты тыххӕй. Я очень рад, что строителям удалось в короткое время, за буквально короткое время, фактически чуть больше 2 месяцев, им удалось построить новый дом, и уже они вселились и живут в своем уже родном доме. Это, конечно, огромное спасибо строителям, которые занимались этим непосредственно. Игорю Кузаеву, который строил этот дом. И этот дом, и те дома, которые мы сейчас видели. Причем хочу сказать, что себестоимость этих домов гораздо меньше, чем себестоимость тех домов, которые раньше строились, даже несмотря на то время, которое прошло, как бы понимая, что растут и материалы, и цена на материалы и так далее, и так далее. Я благодарен всем рабочим, благодарен тем, которые строили этот дом, и благодарен, конечно, жителям этого дома, которые столько терпели. За их терпение им огромное спасибо. Ну и, конечно, только радостные дни в этом прекрасном доме. Спасибо. Кӕд 2010 азы августы хӕстӕй 10 азы рацыд, уӕддӕр нӕ республикӕйы нырма бирӕ пырх хӕдзӕрттӕ ис. Президент ныфс бавӕрдта, кӕй ссардзӕн фадат ӕмӕ уыдон дӕр кӕронмӕ кӕй сараздзысты, уымӕй. Определенно, конечно, согласен с тем, что еще много домов, которые предстоит нам сделать заново. Многие есть дома, которые необходимо отремонтировать. Я и прежде говорил, и сейчас говорю, что все дома, которые были разрушены в 2008 году, они будут все восстановлены. В этом году мы восстановили около 50 домов. Это, соответственно, и новое строительство, и ремонт квартир, домов, которые пострадали. Это около 50 домов. В следующем году мы планируем где-то около 50 домов еще сделать. И так, я думаю, что потихонечку мы осилим и уже скоро скажем, что ни одного дома, который пострадал в 2008 году, у нас не осталось. Это касается не только города Цхинвал, это касается и районов нашей республики. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, Кусаты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Знон Знауыры районы Мугуты хъӕуы цӕрӕг Гуырдзыстонимӕ арӕнмӕ ӕввахс ссардта квадрокоптер. Дыккаг бон уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы арӕнхъахъхъӕнӕг органтӕм. Абон паддзахадон ӕдасдзинады комитет ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ сбӕрӕг кодтой, уый кӕй у тӕхгӕ чи кӕны, ахӕм фӕсарӕйнаг аппарат, кӕцыйыл фидар уыд портативон видеокамерӕ. Уый нӕ арӕныл ӕрхауд тӕхгӕ-тӕхын уӕлдӕфы кӕй фехӕлд, уымӕ гӕсгӕ. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уый ӕрбатахт Гуырдзыстоны территорийӕ. Ныртӕккӕ нӕ арӕнгӕрон службӕтӕ кусынц видеокамерӕйы фыстытӕ рабӕрӕг кӕныныл, стӕй ӕндӕр факттӕ дӕр. Банысан хъӕуы уый, ӕмӕ ацы аз мартӕй фӕстӕмӕ арӕнгӕрон хицӕн бынӕтты кӕй ссардӕуыд, ахӕм цаутӕ. Фыййауы рацыдтӕн, хуыдмӕ училӕфтӕ ссыдтӕн, былмӕ схызтӕн, хъомтӕм басырдтон разыскъӕрмӕ. Мӕн случайно хӕрзтахызтӕн мӕ федтон, мӕн ам цыдӕр ис. Фӕсты рахызтӕн, ӕдӕр монагот мӕгӕрӕн мӕ ахӕмтӕм цы зонын уыдан. Мӕ дарддӕр рацыдтӕн, стӕй фӕстӕмӕ цӕугӕ дӕр абӕрӕг кодтон, исӕ уым ис, изӕры. Стӕй та райсоммӕ мӕн абон уырдӕм сывӕхстӕн ис. Мӕ адон загътон ванитӕн, в курсе, что они размяса сывӕттыл цы нӕ вӕййы. Сӕ улӕфтӕй баззадысты райгондӕй. Лагерь Артек-ы баулӕфыд нӕ ахуырдзауты иу къорд ӕмӕ фӕстӕмӕ сӕ райгуырӕн зӕхмӕ ӕрыздӕхтысты хурстӕлмӕнтимӕ. Уыдон ам сӕхи равдыстой цӕвиттойнагӕй, куыд сӕ уагахаст, афтӕ сӕ зонындзинӕдтӕй дӕр. Бирӕтӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ дипломтӕй. Сывӕллӕттӕ сӕ тӕлмӕнтӕ радзырдтой ахуырады министр Гасситы Наталийӕн дӕр. Нӕ республикӕйы скъоладзауты иу къорд улӕфыд ӕхсӕнадӕмон сывӕллӕтты центр Артек-ы лагерь Кипарисные. Фӕстӕмӕ ӕрыздӕхыны фӕстӕ уыдонимӕ фембӕлд ӕмӕ ныхас кодта ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыдон лагермӕ ӕрвыст ӕрцыдысты ахуырады министрады хъӕппӕрисӕй ӕмӕ сӕм уыд хорз хъусдард. Скъоладзаутӕ дӕр сӕхи равдыстой цӕвиттойнагӕй. Мы вас все ждали, мы следили за вашим отдыхом. И согласитесь, это был не просто отдых, это было образование. Вы узнали много нового, вы приобрели множество, я абсолютно уверена, множество новых друзей. Сӕ ацыды хӕдразмӕ нӕ делегацийы уӕнгтӕ бацӕттӕ кодтой видеоролик Хуссар Ирыстоныл. Къорды аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзабиты Екатерина сывӕллӕттӕн цы национ кафт сӕвӕрдта, уымӕн та ӕрцыд аккаг аргъ. Министримӕ ныхасгӕнгӕ сывӕллӕттӕ загътой, лагерь улӕфгӕ кӕй баззадысты райгондӕй. Ацы рӕстӕджы уыдон базыдтой бирӕ ног цыдӕртӕ ӕмӕ сын фӕзынд ног ӕмбӕлттӕ. Нӕ фӕсивӕд ма президент Бибылты Анатолийы инициативӕмӕ гӕсгӕ Артекы ауагътой Хуссар Ирыстоны бон дӕр. Мне очень приятно, что праздник, который был запланирован в Артеке по предложению нашего президента, он получился ярким, красочным, он был наполнен вашими голосами. А самое главное, я уже несколько раз об этом говорила, но глаза, как, глаза, которыми вы смотрели в зал, они заставляли вас слушать, они заставляли уважать страну, из которой вы приехали. Вы на самом деле сделали отличную презентацию нашего маленького государства, но такого богатого. В Артеке вы себя проявили, все свои таланты показали, завоевали вот все, вот сколько тут наград. Каждый ребенок раскрылся. Лагерь это что? Это даже когда у ребенка комплексы, да, вот в этой обстановке он раскрывается. И я так поняла, что вы все принимали активное участие. Я думаю, что в дальнейшем вы здесь тоже будете и в олимпиадах, и в спортивных мероприятиях, соревнованиях, и везде будете принимать активное участие. И, так сказать, знамя и флаг Осетии будете нести высоко. Ацы лагеры ма улӕфыдысты ӕндӕр бӕстӕты ахуырдзаутӕ дӕр ӕмӕ уыдонимӕ иумӕ нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр равдыстой хорз зонындзинӕдтӕ алыхуызон ерыстӕ ӕмӕ конкурсты ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ дипломтӕй. Мы сделали визитку, потом нам задавали разные вопросы, и потом под конец голосовали сами артековцы. И со всех 9 лагерей выиграла один человек с каждого. От лагеря Кипарисный выиграла я. Банысан кӕнын хъӕуы дӕр ӕмӕ Артекы нӕ делегацийыл кӕй сымбӕлдысты ӕхсызгонӕй, уый банысан кодтой куыд сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг, афтӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр. С уверенностью могу сказать, что всем ребятам понравилось нахождение в Артеке. Мы увидели множество достопримечательностей Крыма, а также обрели новых друзей из разных регионов России. Также мы поехали туда с концертом, с небольшим выступлением, так сказать, окунулись немного в историю нашего народа. И хотелось отметить то, что после концерта ребята из наших отрядов, из других отрядов подходили, выражали восхищение. Но самое главное то, что все они отметили одно. Они признавались в том, что им стыдно, о том, что они не знали о войне 8-го года, о том, что они не знали о таком государстве, как Республика Южная Осетия. И они пообещали, что впредь они всегда будут помнить о нас. Мы их научили по-осетински разговаривать, все кричали «Ирӕтты размӕ». Мӕ царды мидӕг Артекы фыццаг хатт уыдтӕн, мӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг фӕцыди. С удовольствием дыккаг хатт дӕр ацӕуин. Ӕхсӕнадӕмон сывӕллӕтты центр Артек-ы ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр аивадон ӕмӕ профессионалон размӕцыдӕн. Ӕмӕ Хуссар Ирыстоны скъоладзаутӕ дӕр лагерь Кипарисный цы бонты арвыстой, уыдон мысдзысты ӕмӕ сӕ сӕ зӕрдыл бадардзысты цӕрӕнбонтӕм. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Йӕ цардвӕндаг уыд цыбыр, фӕлӕ ирд. Афтӕ зӕгъӕн ис, йӕ бӕстӕ ӕмӕ адӕмы патриот, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты хуыздӕртӕй сӕ иу Джиоты Алан Парпатӕй. Уый абон банысан кодтаид йӕ радон райгуырӕн бон, фӕлӕ хъысмӕты фӕндонмӕ гӕсгӕ бынтон ӕвзонгӕй ӕрбаскъуыд йӕ уд. Фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, афтӕмӕй хъайтартӕ нӕ мӕлынц. Мӕ йын абон йӕ рухс ном ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕимӕ. 53 азы размӕ райгуырд Джиоты Алан, Парпат. Ӕрмӕстдӕр 18 азы уыд уымӕн йӕ царды фӕндаг, фӕлӕ уый уыдис ирд, хъӕбатыр цаутӕй йемыдзаг ӕмӕ историйы баззайдзӕн куыд райгуырӕн бӕстӕйы ӕнувыд патриот ӕмӕ адӕмон хъайтар, афтӕ. Аланы хуызӕн гоймӕгтӕн амонд радих кӕны хӕрзцъус рӕстӕг а дунейыл цӕрынӕн, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕйы историйы ныууадзынц арф ӕмӕ ирд фӕд. Джиоты Алан хауы царды тыхстдзинӕдтӕ цы фӕлтӕры уӕхсчытыл ӕрцыдысты, уымӕ. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, алкӕцы хӕстӕн дӕр ис йӕхи хъайтартӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕдызӕрдыгӕй зӕгъӕн ис, нӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕдбардзинад ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл хъӕбатырдӕр тохгӕнджытӕй сӕ иу кӕй уыдис Джиоты Алан. Саргъгӕнӕн нӕй нӕ республикӕйы гарзджын тыхты сырӕзты уый хайбавӕрдӕн. Цыбыр рӕстӕгмӕ Алан ӕрӕмбырд кодта 2500 бархионы ӕмӕ сарӕзта национ гварди. Фӕстӕдӕр уыдоны систы нӕ гарзджын тыхты сӕрмагонд сконд. Хъӕбатыр хӕстон кӕронмӕ бафыста райгуырӕн бӕстӕйы раз йӕ хӕс. Фӕсивӕдыл ӕууӕндыдысты ӕмӕ цыдысты йӕ фӕдыл. Цард йӕ чи зыдта, уыдон ныхӕстӕм гӕсгӕ Парпатӕн адӕмы хсӕн уыд стыр авторитет. Уый кӕддӕриддӕр балӕууыдаид, ӕххуыс кӕй хъуыд, уый фарсмӕ. Афтӕмӕй йӕ цыбыр цардвӕндаджы ссис цалдӕр хӕсты хайадисӕг. Уый командӕйы бын 1992 азы ноябры Хуссар Ирыстоны бархионтӕ атындзыдтой Цӕгат Ирыстоны не фсымӕртӕн ӕххуысмӕ. Иу ӕхсӕвмӕ нӕ хӕстонтӕ сыххӕст кодтой сӕ разылӕууӕг хӕс. Фыдгӕнджытӕ ссӕрибар кодтой Мӕхъӕлы дӕлбар хъӕутӕ Южный, Редант ӕмӕ Карца. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ та сӕ ӕххуыс кӕнын бахъуыд ӕфсымӕрон Абхазӕн. Афтӕ та ам дӕр йӕ хӕстон ӕмгӕрттимӕ хӕцыдысты иуыл тӕссагдӕр бынӕтты. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ йӕ дӕлбар къордӕй иу адӕймаг дӕр кӕй нӕ фӕхъуыд. Абон Джиоты Аланы тыххӕй ӕхсӕнады ис ныхмӕвӕрд хъуыдытӕ. Иутӕ нымайынц нацийы хъайтарыл, аннӕтӕ та сты ацы хъуыдыйы ныхмӕ. Фӕлӕ бӕрӕг у иу хъуыддаг: Алан уыдис нӕ бӕстӕйы патриот, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты хуыздӕртӕй сӕ иу, ӕмӕ йын йӕ лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинадӕн хъуамӕ аргъ кӕнӕм. Мах, уӕлдайдӕр та фӕсивӕд, ма хъуамӕ рух кӕнӕм уыдон нӕмттӕ ӕмӕ сӕ адӕттӕм кӕстӕртӕм дӕр. Цард та ӕппӕт дӕр ӕрывӕрдзӕн йӕ бынаты ӕмӕ равдисдзӕн хъайтары дӕр ӕмӕ тӕппуды дӕр. Тедеты Роза Тъехты Диана информацион рауагъд абон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Къостайы къуым ахӕм тематикон хайад байгом Национ музейы ӕмӕ йӕ бакондӕ цытджын церемонимӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Ахуырдзаутӕ ӕрдзырдтой поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Музейы кусджытӕ ма сӕ чысыл уазджытӕн сарӕзтой экскурси дӕр. Афтӕмӕй уыдон лӕмбынӕгдӕр базонгӕ сты музейы экспонаттимӕ. Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 159 азы сыххӕсты цытӕн Национ музей байгом тематикон хайад Къостайы къуым. Ам фенӕн ис поэты къухфыст ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ фыстӕджытӕ, йӕ ныййарджыты ӕмӕ йӕ царды ахсджиаг бынат чи ахста, уыцы адӕмы нывтӕ, афтӕ ма йӕ нывты къопитӕ. Это для того, чтобы любой не знающий творчество Коста мог подойти и сам даже без пояснений, там, без экскурсовода, без ничего мог составить свое видение о Коста Ливановиче. Хайад байгом кӕнынмӕ музейы кусджытӕ ӕрбахуыдтой фыццаг ӕмӕ дуадӕсӕм астӕуккаг скъолаты ахуыргӕнинӕгты. Загъта: Фосвӕлгъаумӕ сӕрмӕ хизӕд уӕзӕгыл, ӕз фӕхӕсдзынӕн изӕрмӕ уыцы бӕмбӕгыл. Дардыл йе уӕнгтӕ фӕхаста. Гъо, зӕгъгӕ, йӕхи фурт йе зыввытт фӕласта, лӕг ныххӕрӕг. Сывӕллӕттӕ дӕр зоной, что музей бакодтой нӕуӕг отдел Къостайӕн. Ме музеймӕ куы рбацӕуой, уӕд-иу ӕндӕр отделтӕм куы ссӕуой, уӕд-иу ас отделмӕ дӕр бацӕудзысты. Ме фенджысты Къостайы сфӕлдыстад, Къостайӕн автобиография, йӕ райгуырд, йе схаст. Мӕ мӕнӕ тынг ӕхсызгон уыди, рочы нӕ сывӕллӕттӕ дӕр райстой хайад первый школайы мӕнӕ. Стыр бузныг дзурынц музейы хистӕрӕн Мераб Максимовичӕн, кӕй нӕ фӕхуыдта, мӕ хайад кӕд райстам мах. Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстад у бирӕвӕрсон. Бирӕ уацмыстӕ поэт ныффыста сывӕллӕттӕн дӕр. Мадзалы организатортӕ сӕ хъусдард аздӕхтой ацы хъуыддагмӕ, ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр хорз сыххӕст кодтой поэты уацмыстӕ. Уымӕй дарддӕр барӕсугъд кодтой хайады бакӕнды церемони ӕмӕ равдыстой сӕ зонындзинӕдтӕ Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй. Бакастысты йе ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ поэтӕн йӕхиуыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ, равдыстой сӕ арӕхстдзинад кафын ӕмӕ зарынӕй. Уый фӕстӕ музейы кусджытӕ сӕ чысыл уазджытӕн сарӕзтой экскурси. Экспонаттимӕ сывӕллӕтты зонгӕ кодта музейы директор. Ирон адӕмы рагон цардагон дзауматӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ, Тлигомы зӕппӕдзты экспонаттӕ, нӕ адӕмы геноциды, стӕй ӕфсӕддон ӕмӕ спорты кады хайадтӕ, алцыдӕр цымыдис кодта скъоладзауты. Тынг райгондӕй баззадыстӕм, тынг ӕхсызгон сын уыдис ӕмӕ ма мын ӕгӕрыстӕмӕй афтӕ дӕр загътой, Мзия Даниловна, гӕнӕн ис ӕмӕ ма ноджы иу хатт ацӕуӕм экскурсийы музеймӕ. Нахуыргӕ ӕрбакодта музеймӕ. Мах федтам бирӕ рагон дзаумӕттӕ. Музейгӕс нын радзырдта алкӕмӕн дӕр сӕ истори. Абон мах Къостайы къуымы радзырдтам бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ равдыстам бирӕ сценкӕтӕ йе мдзӕвгӕтӕм гӕсгӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ацы бон. Музейы дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Къостайы къуым байгом кӕныны церемони уыд цымыдисон. Музейы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон фӕнд кӕнынц ацы традици адарддӕр кӕнын. Четхъуты Регина, Тыбылты Эльвира, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Ӕма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕнудӕсӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 9 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22 ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ алнӕрадон фембӕлдмӕ эфиры.